How are you? Sar ijan? I'm fine. Šukar ijum. Thank you. Ov sasto. What's your name? Sar vičinea tut? My name is. Me vičinava man. Good day. Šukar dive. Good evening. Šukar rat. Good night. Lokhi rat. See you soon. Ka dikha amen. See you later. Ka dikha amen podosna. See you tomorrow. Ka dikha amen tajsa. Nothing. Ništa. Yes. Po. No. Na. I'm hungry. Me ijum bokhalo. I'm thirsty. Me ijum tušalo. Where do you live? Kuri bešea? What are you studying? So sikljovea? How is your family? Sar tani tikli familija? Very good. But šukar. Very bad. But lošno. Do you want to eat? Mangea li te ha? What's your phone number? Savo broj isi tu ko telefoni? Call me. Vičin man. I'll call you. Ka vičinav tut. Let's go out. Hajde ka dža avrijal. What do you want to do? So mangea te ćere? How was your day? Sar nakhljan avdive? I want more. Mangava pana. Thanks for the food. Oven saste ko maro. May I help you? Šaj li te pomožinav tut? Can you help me? Šaj li te pomožine man? I'll help you. Me ka pomožinav tut. Day. Dive. Afternoon. Palopladne. Evening. Akšami. Night. Rat. Date. Datum. I'm tired. Me čhindiljum. I'm sleepy. Sovela pe maje. I'm going to sleep. Me ka džav te pašljovav te sovav. It's easy. Akava lokho. It's difficult. Akava pharo. Where is the restroom? Kuri tano čenefi? Over there. Okote. Here. Akate. Come here. Ava akari. How do you say in English? Sar phenela pe ko engleski? I understand. Haljovava. I don't understand. Na haljovava. What's there to eat? So isi habase? What's there to drink? So isi pibase? Today. Avdive. Yesterday. Erati. Tomorrow. Tajsa. What did you do today? So ćerđan avdive? What did you do yesterday? So ćerđan erati? Good idea. Šuži ideja. Where are you from? Kotar avea? I'm from. Me jum kotar. I need help. Maje valjani pomoć. I need to go. Me mora te džav. Welcome. Šukar aljan. Good luck. But baht. Again. Palem. Please speak more slowly. Molinava tut, vaćer popohari. Do you speak English? Džanea li te vaćere engleski? Yes, I speak English. Po, me džanava te vaćerav engleski. How much is it? Kobor tano akava? Happy New Year. Bahtalo nevo berš. Happy birthday. Bahtalo bijando dive. What? So? Who? Koj? When? Keda? Where? Kuri? Why? Sose? How? Sar? What happened? So hine? I like you. Me bidžidinava tut. I love you. Me mangava tut. It's a beautiful day. But šužo dive avdive. It's raining. Perela bršim. It's snowing. Perela iv. Please sit down. Molinava tut, beš tele. Come in. Khuv andre. Do you want something to drink? Mangea li diso te pije? Do you want something to eat? Mangea li diso te ha? What will you do later? So mangea te ćere podosna? When is your birthday? Keda tano toklo bijando dive? How do you feel? Sar osetinea tut? Congratulations. Harlija. Are you looking for something? Rodea li diso? What do you need? So valjani tuće? Wait for me. Dža ćer man. Do you have money? Isi tut li pare? You have a beautiful house. But šužo ćher isi tut. Did you learn something? Sikliljan li diso?